Дукха шен бусалба вежаршна, йижаршна хам белаш, цаьргара долу долу гӀалатшна бӀаьргаш дӀахьаб белаш. ХӀунда аьлча гӀалат ца волуш цхьа а вац, ша верг адам иштта кхоьллина ду АллахӀа, гӀалат долуш, галдолуш, وخلق الإنسان ضعيفا бо АллахӀа. Ша гӀийла кхоьллина ша адам, массо а хӀуманах гӀийла ду иза. Хийла дин тӀехь латта, дуьнен чохь гӀалат ца волуш цхьа а вац, цундела АллахӀа шен къинхетам ГӀафур Рахьим ву аьлла, ша къинхетам кечлуш, гечдеш ву. И хьан бусалба вешшийгара даьлла долу гӀалаташ хӀума дац, цуьнан Ӏакъидат цӀена хилчахьана, цуьнгахь бусалба динан сагатдеш ву, цуьнгахь гӀалаташ диллича хӀума дац, цуьнгахь долу диканашка хьо хьажалахь. Хьо диканаш, вонаш дуьстинчул тӀаьхьа, вон диканаш сов долуш ву бусалба ваша, бусалба йиша ялахь. Иза АллахӀан ниӀмат ду, хӀунда аьлча АллахӀа шен кхел, шен лайшна юкъахь кхел еш, къематан диканаш, вонаш тӀе а биллира, диканаш сов деллиг кӀелхьарвоккхуш ву. Иштта хьо а хилалахь бусалба вежаршна, диканаш лелалахь. ГӀалаташ доцуш ван накъост ван леха долахь.